Mông anai Jrai New Free bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ pul djuai mơnuih. Yua anŭn tơlơi asăp anai met wa ah, khăp pap abih bang ană ƀuôn sang kơsem lăng kơ pơñen abih kơ tơlơi hơdip kơ pul arăng tŭ mă bruă. Laih dơ̆ng rĭm čar, rĭm anih, rĭm kwar, kơ dŏ kơ rŭng răng, dŏ kơ dŏ čang rơmang kơ tơlơi kiăng hmâo kơ tơlơi rơngai. Yua anŭn tơlơi Jrai New Free anai lĕ, abih bang met wa ah, mơi hmâo hrơi, tơlơi hrơi mông ôh kơ tơlơi mơdah đĭ. Anŭn hrơi tơm brơi tơm dih, blan tơm dih, truh hlâo dih anŭn hmâo mơi dŏ pơđĭ lĕ gah Dega News. Anai Dega News lĕ mơi mơjưh, kơ mơi mŭt gah Jrai News, hơđăp anai dơ̆ng. Kiăng ană ƀuôn sang, anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ, tui ĕp đa lĕ ƀơi lĕ, kênh ƀơi thâo. Gah ƀơi dơ̆ng ih mơdah mơi thâo ƀuh ôh, gah Dega anŭn. Anŭn khăp pap abih bang met wa ƀuôn sang đa thâo. Anŭn đa ƀu thâo ôh, ƀing phrâo anai đôč ñu thâo ñu đăng ký dơ̆ng. Pơ ƀing hơđăp anai lĕ ñu thâo gah Dega đôč. Yua anŭn, ƀing ih lăng sĭt hmâo tơlơi kơƀah. Anŭn kơ ƀu pơñen ôh, khăp pap abih bang met wa ah, rơkâo tơ ih sem lĕ, lĕ lăng gah Jrai New Free anai. Jrai New Free anŭn lĕ ñu mơi pơđĭ grăp blan grăp thŭn. Anai lĕ Jrai New Free anŭn mơi pơdŏ, tơlơi pơhing lĕ mă mơ̆ng 2019. Mơi mơdah anai. Pơ Dega lĕ, Dega News, phrâo anai đôč, 2021, mơi mơdah 2000, tơlơi, dah 2021, 2023, klâo thŭn anai. Anŭn mơi mă kơ lĕ mơ̆ng phŭn hơđăp dơ̆ng, kiăng kơjăp atur kơ ană ƀuôn sang thâo kơnăn Jrai New Free, kơ ană ƀuôn sang ta grăp hrơi mông mơdah anai. Anŭn hơdră kơ mơi kiăng yơt lĕ, ruă ruê, kơ tơlơi hơdip kơnung djuai mơnuih, kơ tơlơi ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, laih dơ̆ng arăng kơpĭ kơpet, arăng mă lŏn ala, arăng čăm ƀing, arăng mă krư̆, lŏm ta tơlơi sat. Pơ kơ tơlơi ƀơ̆ng huă, ƀôdah anai dih anŭn, ƀôdah kơ bruă Yuan, tơlơi dŏp, bruă Yuan, ma túy, rơngiă dơ̆ng tơ ñu, mơi hmâo mă ôh, yua kơ mơi hmâo mă lĕ, abih bang bruă anŭn tơlơi anŭn lĕ, yua ƀu găl kơ mơi mă ôh, tơlơi pơhing anŭn. Đa pơtôl dêh, đa anai dih, mơi mă, kơnơ̆ng ñu ngă, yua kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, kơ mơi mơdah yơh. Yua anŭn kơ mơi kiăng yơt lĕ anai lĕ, abih bang met wa. Anai lĕ, lơ 30, blan 8, thŭn 2023. Ñu yap tin tức hàng ngày. Kơ tơlơi mơdah anai lĕ, mơi mơthưr kơ hơdră khua Mi kiăng trŭn ƀơi anih G20, kơ tơlơi mơdah kơ mơ̆ng anih Trung Quốc truh pơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn Việt Nam lĕ ñu hào hức biă mă kơ tơlơi iâu nao Tổng thống Joe Biden kiăng bưp kơ tơlơi hợp tác, kơ tơlơi sĭ mlĕ. Samơ̆ anai ñu Tổng thống Joe Biden anai, anai ñu djơ̆ mơ̆ ñu nao kơnơ̆ng nao hmư̆ laih dơ̆ng hăng ñu tui gưt tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀu hmâo ôh. Lĕ rĭm ñu nao ñu ƀu hmâo pơdơi ôh pơdah kơ tơlơi ñu iâu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kiăng hmâo tơlơi rơngai nhân quyền về tôn giáo. Yua anŭn, dua abih bang bruă kơ tơlơi hơdră anai, anai ñu, kơnuk kơna Yuan ñu thâo, gĭt ñu tui dah, gĭt ñu tui ngă, gĭt ñu ka ƀu tui ngă, kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơi brơi tơ ih hmư̆, mơi răk tơlơi Yuan, kơ mơi brơi tơ ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp kơ đài VOA hăng tơlơi ruă ruê anai. Ñu iâu anai chuyến thăm của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tới Việt Nam vào tháng 9 với việc gặp gỡ Tổng thống, pap ñu gặp gỡ Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các quan chức hàng đầu Việt Nam diễn ra giữa lúc Washington DC đang tìm cách nâng cấp với mối quan hệ với Hà Nội, coi đây là đối tác quan trọng trong khu vực giữa ñu iâu lúc quan hệ Mỹ Trung ngày càng căng thẳng. Ih thâo lĕ Mỹ Trung hơnai hiư̆m pă căng thẳng kơ tơlơi dram gơnam, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ lŏm ta kơ bruă mơkăn dơ̆ng. Yua hơget lĕ, abih bang tơm gưl Tổng thống ñu hmâo tơlơi nač tơlơi hil soh yua kơ Trung Quốc. Yua anŭn ih thâo kơ tơlơi Trung Quốc, tơ ñu hăng tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng hăng lu tơlơi tlĕ dram gơnam. Ƀu djơ̆ ñu tlĕ dram gơnam ta ñu tlĕ kơ tơlơi ñu iâu bí mật lĕ anŭn ngă ƀôdah ngă sum ao, mă arăng anai dih anŭn ñu mă, ñu plih ngă mă ñu ƀôdah dih dŏ mă arăng lĕ ñu lĕ anŭn ñu. Yua anŭn ñu iâu gian lận kơ tơlơi hàng hóa, kơ tơlơi sĭ mlĕ kơ čar Mi anŭn. Anŭn ñu lĕ anai, trong khi đó, Việt Nam phải cân nhắc phản ứng của Trung Quốc khi Bắc Kinh ngày càng trở nên quyết đoán hơn, theo nhận định của các hãng tin quốc tế. Yua anŭn Việt Nam lĕ ñu pơmĭn Arăng nao mă bruă sa kơ Trung Quốc laih dơ̆ng ñu, arăng ñu khŏm kơñăm mơ̆ kơ tơlơi anai, ñu kiăng ñu kơdŭn đuaĭ hĭ mơ̆ng Trung Quốc kah arăng thâo djru tơ ñu. Lăm abih bang bruă kơ hơdră kơ ñu ngă. Anŭn kiăng ta ƀuh anŭn ñu kiăng arăng nao tham dự tơ ñu, lĕ arăng ñu bruă rơwe kơ tơlơi kơnap, kiăng đầu tư hàng hóa dram gơnam anai dih đôč yơh, prăk đôč yơh ñu kiăng Yuan anai. Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ ñu ƀu thâo anŭn hại kơ ñu hiư̆m pă. Ñu kơmlir hăng Trung Quốc anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă dơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp anai mĕt wa. Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tới Việt Nam vào tháng 9 tới đây với việc gặp gỡ Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các quan chức hàng đầu Việt Nam, diễn ra giữa lúc Washington đang tìm cách nâng cấp mối quan hệ với Hà Nội, coi đây là đối tác quan trọng trong khu vực giữa lúc quan hệ Mỹ-Trung ngày càng căng thẳng. Trong khi đó, Việt Nam phải cân nhắc phản ứng của Trung Quốc khi Bắc Kinh ngày càng trở nên quyết đoán hơn, theo nhận định của các hãng tin quốc tế. Tòa Bạch Ốc nói Tổng thống Biden sẽ tới Hà Nội ngày 10 tháng 9 trong chuyến thăm một ngày sau khi dự thượng đỉnh thường niên G20 ở Ấn Độ. Ih ƀuh laih, sau khi kơ tơlơi ñu nao pơ Ấn Độ lĕ trong hrơi lĕ kơ bưp tlâo dua anih kơ tơlơi Việt Nam hăng tơlơi mă bruă. Yua hơget lĕ, blan 10 anai, blan 9 anai, lơ 10 ñu nao. Ñu nao kơ yua tơlơi ƀing ñu iâu kiăng nao bưp laih dơ̆ng tlaih čun kơ bruă hăng tơlơi ñu lĕ mơnuih lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai. Yua anŭn tui ta hmư̆ abih bang bruă ñu kiăng pơlŭm ñu mă pran jua tơlơi Hoa Kỳ. Laih arăng kiăng ñu kiăng arăng tŭ ơm bĭt lĕ kơ mơnuih ƀôn sang ta soh tơlơi phiăn mơnuih pirat. Jing mơnuih pirat lĕ jing mơ̆ng thế giới arăng aka ƀu chấp thuận ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ñu mă kiăng pơñen. Laih dơ̆ng ñu kiăng dập tắt kơ mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta tăm yơh. Mơnuih người dân bản địa ñu ƀu brơi ôh ta či pô phŭn pô lŏn. Ñu kiăng lĕ ñu yơh pô phŭn pô lŏn mĕt wa. Yua anŭn hơdră kơ ñu kơ tơlơi mă bruă anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp anai. Bộ Ngoại giao Việt Nam hôm 29 tháng 8 cho hay chuyến thăm là đáp lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Đầu tháng này, AP dẫn lời Tổng thống Joe Biden nói, "Tôi đã nhận được cuộc gọi từ người đứng đầu Việt Nam rất muốn gặp tôi khi tôi tới G20. Ông ấy muốn nâng chúng ta lên thành đối tác lớn ngang với Nga và Trung Quốc." Khi được hỏi về hồ sơ nhân quyền Việt Nam, phát ngôn viên Tòa Bạch Ốc Jean-Pierre nói với báo giới hôm 28 tháng 8 rằng Tổng thống Biden không bao giờ né tránh việc nêu vấn đề nhân quyền với bất kỳ nhà lãnh đạo nào. Trước chuyến thăm dự kiến sắp Ih ƀuh laih, abih bang hơdră, anai ñu, arăng hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi mă bruă kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Yua lu mơnuih mơ̆ng hlâo djăp tổng thống, arăng hmâo pơdah ôh, hmâo pơdơi kăn pơdŏp lĕ kơ bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kơ nhắc nhở Việt Nam. Laih dơ̆ng kơñăm Việt Nam kiăng ñu thực hiện kơ bộ luật kơ nhân quyền anai. Bất cứ pô ƀơi kơ ngă khua. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam kơ ñu ƀu hmâo sa hiam rơkơt ôh. Ñu kiăng lĕ hợp tác prŏng mơsĕ hăng čar Nga, ƀôdah Trung Quốc, tơlơi dram gơnam lŏn ala. Samơ̆ tui hăng Tổng thống Joe Biden, kơ ñu họp G20 pơ Ấn Độ, laih dơ̆ng kiăng trŭn dah ñu kiăng pơmă yơh, kiăng hợp tác, kiăng tơlơi dram gơnam, laih dơ̆ng thương mại, laih lŏm ta yơh, ñu kiăng. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu djơ̆ tui ñu kiăng ôh. Kiăng tui hăng tơlơi phiăn kơ ñu ký, ƀôdah ñu ƀuăn krơ̆ng arăng ñu ngă hă. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng răk dơ̆ng, phrâo hrơi tơm brơi, kơ tơlơi anai Bộ Ngoại giao Việt Nam hôm ngày 29 tháng 8 cho hay chuyến thăm là theo lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Đầu tháng này, AP dẫn lời Biden nói, "Tôi đã nhận được nhiều cuộc gọi từ người đứng đầu Việt Nam, rất muốn gặp tôi khi tới G20. Ông ấy muốn nâng chúng ta lên thành đối tác lớn ngang với Nga và Trung Quốc." Ih ƀuh yơh. Anŭn tui hăng pran jua kơ tơlơi Việt Nam, hăng tơlơi pơmĭn ñu, ñu mĭn, ñu kiăng. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ hăng tui kơ ñu kiăng ôh. Ñu kiăng ƀing tih lĕ, hiư̆m pă ƀing tih lĕ ñu hmâo tơkai tơngan kơjăp, ƀing tih lĕ ñu hmâo phŭn, ñu kha ñu lu ñu păn. Samơ̆ Việt Nam anai lĕ ñu aka hmâo phăn kha mơsĕ anŭn ôh. Yua lu kơ ñu dŏ kơƀah lŏn čar Việt Nam. Lu tơlơi kinh tế, laih dơ̆ng học thức, laih dơ̆ng tơlơi hội đồng nhân quyền, laih dơ̆ng lŏm ta, ñu aka ƀu tui ngă. Anŭn ñu lĕ, khi được hỏi về hồ sơ nhân quyền Việt Nam, phát ngôn viên Tòa Bạch Ốc ñu yâo nói với báo giới hôm 28 tháng 8 rằng ông Biden không bao giờ né tránh việc nêu vấn đề nhân quyền với bất kỳ nhà lãnh đạo nào. Ih ƀuh yơh. Ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Kơ tơlơi thâo abih bang bruă kơ ñu ngă, arăng kiăng pơdah hăng tơlơi thưr, kơ tŭng klum kơ bruă hăng tơlơi ñu ngă. Laih dơ̆ng kiăng pơdah brơi kơ ñu ngă kơ tơlơi phiăn. Khŏm hmâo anŭn kah arăng tui djru lĕ mă bruă hăng tơlơi tŭm klum. Anŭn mơ̆n ƀă. Anai krăp hmư̆ kơ tơlơi mơi lĕ dơ̆ng ñu pơdah, anŭn mơi lĕ anai, lĕ dơ̆ng pơdah kơ tơlơi Yuan pơhiăp dơ̆ng. Tới, ông Biden và ông Trọng đã điện đàm hồi tháng 3. Một tháng sau, Ngoại trưởng Antony Blinken tới Việt Nam ngay sau lễ kỷ niệm 50 năm ngày Mỹ rút quân, đánh dấu sự kết thúc việc can dự quân sự trực tiếp của Mỹ tại Việt Nam. Dịp này, Ngoại trưởng Blinken đã cam kết sẽ thúc đẩy quan hệ lên tầm cao mới. Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen cũng đã tới Hà Nội hồi tháng 7. Anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi anai mĕt wa, hăng tơlơi ñu pơdah, tơlơi ră ruai Hoa Kỳ. Anŭn tơlơi abih bang bruă tui tui ta ƀuh anŭn. Việt Nam, mơ̆ ñu tui ƀu dưi đối đầu hăng arăng ôh. Yua kơ ta thâo ñu ƀu dưi lĕ, yua dah abih bang bruă ñu kơnơ̆ng thâo kiăng tơlơi quyền lợi kơ ñu pô, laih dơ̆ng hăng tơlơi công chức kơ ñu pô đôč, ñu ƀu thâo lăng kơ ană ƀôn sang ôh. Ră anai ană ƀôn sang lu mơnuih tơ ur krao, tơ čŏk hia, wơ̆t mơnuih Tây Nguyên, lĕ wơ̆t kơ kơnuk kơna, kơ ñu ană ƀôn plơi pla, kơnung djuai kơ ñu pô ră anai, ƀu tŭ ư ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai, kơ tơlơi ñu kiă kriê, sun ngăn, ƀơ̆ng plơi lŏn ala kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ta lĕ ƀuh kơ tơlơi anai, ta lĕ mơ̆n, samơ̆ abih bang bruă arăng nơ̆ng đề cập kơ ñu hơdră kơ ñu, ñu ƀu dưi ngă ôh. Dưi arăng hơtăk, dưi arăng nâng cao kơ ñu, dưi arăng trợ cấp kơ ñu, samơ̆ yua hiư̆m pă ñu lĕ ƀu dưi ngă kơ arăng tui anŭn ôh. Yua anŭn hơnai lĕ có thể ñu kiăng hiư̆m plư yơh, bất cứ čar ta ƀai kiăng đuaĭ đĭ piar, ñu mơi mă nao mă kiăng čuh lum arăng, arăng kiăng ký kết kơ ñu, kơ tơlơi sĭ mơnia anai. Anŭn ñu lĕ cập nhật thông tin. Thúc bài pap ñu mĕt wa, anai màn hình người ta thấy á. Anŭn ñu lĕ cập nhật thông tin trung thực đã đa chiều về tình hình Việt Nam, quốc tế, tin tức Biển Đông, phóng sự đặc biệt về nhiều đề tài khoa học, công nghệ, giáo dục, đời sống, xã hội, thương mại, sức khỏe, văn hóa, giải trí, hỏi đáp trực tiếp. Kơ tơlơi abih bang hlơi kiăng tui duah tui sem mŭt amăng trang, laih dơ̆ng tui tơña kơ bruă giải đáp kơ kơ̆t kơ ta ka ƀu thâo hluh, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen kơ tơlơi abih bang bruă arăng tơma bruă. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng Jrai New Free, dah kơ ană ƀôn sang ta lĕ kơ tơlơi rŭng kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu čuh lum kơ čar Mi kiăng tŭ čum tơ ñu, laih dơ̆ng brơi sun ngăn, brơi ngăn tơ ñu, laih dơ̆ng ñu kiăng djru kơ ană ƀôn sang, mrô sa lĕ ñu kiăng pơrŭng mơnuih anih lŏn čar Tây Nguyên, lăm lơ 11, blan 6 thŭn 2023 anai lĕ, hmâo kơ tơlơi rŭng anŭn lĕ ñu kiăng arăng tŭ ư brơi lĕ mơnuih ană ƀôn sang ta mơnuih pơrĕt. Pơrĕt anŭn lĕ ñu kơ̆t ta lĕ khủng bố anŭn lĕ arăng ƀu mơ̆ng thế giới arăng ƀu tŭ ư ôh, hiư̆m mă ñu kơñăm kiăng Hoa Kỳ ču tŭ ư brơi tơlơi anŭn. Yua anŭn ñu ƀu găl ôh mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang ƀôn sang khăp ayŏng, mơi ruai tơlơi čun tơm anŭn, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ră ruai anai. Bơni ta ƀă anih tơpă plơi.